Lord, nga ikaw pinag-bless sa iyang kinabuhi, sa iyang trabaho, sa iyang pamilya, sa iyang mga apo. Sa tanan, Lord God, nga area sa iyang kinabuhi, I pray, Lord, na ikaw mag-bless kaniya. Salamat, Ginoo, sa imong pagkamaayo sa iyang kinabuhi, na sa tanan ni iyang gihanan sa iyang kinabuhi diya, sa pag-alagad diya kanimo, so continue to bless her mightily, Lord God. Ginoo, pang mga birthdays, na mabot sa iyang kinabuhi o God, uban sa iyang pamilya, sa iyang trabaho. So Lord, sa manang iyang desire karon, I pray, Father, that you are a living God, that you will provide all their needs, Lord God, everything, Lord. Hallelujah. Lord, ikaw ang Diyos na kamanan. So Father, as we go on, Lord, thank you for everything. Thank you for this food that's set before us, oh God. Sanctify this, Lord, that will give the nourishment of all our physical bodies. Thank you, O God, for sharing this blessing. And we give you praise and glory and honor in Jesus' name. Amen. Happy birthday, advance. How old are you?